Iya lah mana lo. Apa itu? Si gondor binang, Jos. Kok teker anu ban ilu ngapa tuh? Teker masuk. Bunyi di dalam bumi. Bunyi tumpukan di dalam bumi. Seperti orang menggali sumur. Ayo semua keluarga tolongin dia. Ada getaran-getaran, gejala getaran-getaran di dalam bumi. Mengaruh anu ki. Marang na area yang si andi anak ka bolo di merekam suara kirim. Area malah tahu siapa. Area takut nak. Buru ka bero ya lah. Marak rekam anu sebar kan. Ayo marang area pada nyelamat siapa keluarga. Montak gubal kita. Aku di evakuasi. Mana. Sebar dia kapi. Kamu dah mau berdiri anu tekan ke siapa sebar. Ngaleh. Santri ngaleh lu. Ketendengan.